KBC online mungga hpe e hkap la madat nga ai, ginwang shagu, buga mare kahtawng shagu ta e nga nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Tsawra ai nu wa ni, dai ning anhte KBC a ga baw gaw, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga. Amo laika daw kaba 5 kaji 24, Ga Shagawp daw kaba 29 kaji 2 hte 4, Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 31 kaw na 32, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 hta mahta let lata da ai ga baw rai nga hku re. Ndai ga baw hta, tara rap ra ai lam ngu ai gaw madung rai nga hku re. Ya dai ni, tara rap ra ai ngu ai lam hta tengman ai, dinghpring ai, maren mara re ai lam ni masum lawm nga hku re. Ndai lam masum kaw na langai ngai dum hprut mat ai rai yang, tara rap ra ai lam n nga sai ngu chye na lu nga ai. Anhte lata da ai chyum daw ni hta mahta let, mungga hta tsun nga ai tara rap ra ai lam hpe, dai ni anhte rau sha jawm madat n-gun la ga. Langai, Amo laika daw kaba 5 kaji 24, tara marang ai lam hka nu zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn lui nga u ga, nga ai mungga rai nga ai. Chyum laika hta myihtoi ngu ai ni gaw Karai Kasang a tengman ai mungga hpe tsun ai ni rai nga ai. Karai Kasang a mungga ngu ai gaw, mani, dai ni, hpawt ni, masum hte hta mahta let, shadum ai, sharai ai, lam shading ya ai, tengman ai lam ni rai nga ai. Shing rai, myihtoi ni hkaw tsun ai mungga gaw, du na ra ai aten na lam sha tsun ai n rai, lai wa sai aten na mabyin ni hta mahta let, ya jang byin nga ai lam hpe sharai shading ya ai, ya byin nga ai mabyin masa lam ni hta mahta let, htawm hpang byin wa lu ai lam ni hpe shadum shading sadi jaw ai mungga ni rai nga ai. Dai majaw, myihtoi ni tsun ai mungga lachyum hpe chye na lu na matu, dai myihtoi wa a aten na labau maw mwi a lam gaw hkawn kau n lu ai lam langai rai nga hku re. Myihtoi Amo a lam hpe sagawn yu ai shaloi, ndai myihtoi wa gaw Yuda mungdan lahkawng ga garan mat ai hpang e paw pru wa ai myihtoi langai rai nga ai. Shawlumon hkawhkam a kasha Rehobowam a aten hta e, Dawi hkawhkam gawde da ai Israela munghpawng mungdan gaw lahkawng brang rai ga garan mat wa sai. Amyu 60 garan pru mat wa nna, mungdan a dingdung daw de Israela mungdan ngu shamying let e, ndai mungdaw hpe e, hkawhkam Yerobowam wa woi awn let mungdan nnan hpe gawde hpang wa masai. Ndai lam hpe 1 Hkawhkam daw kaba 12, kaji 16 kaw na 33 hta anhte mu hti lu nga hku re. Dingda mungdaw hpe gaw Yuda mungdaw ngu shamying let e, Shawlumon hkawhkam a kasha Rehobowam gaw matut nna mungdan hpe woi awn ai hkawhkam rai nga ai. Lam mi hku tsun ga nga yang, ndai zawn re mungdan ga garan ai lam mabyin gaw, Israela munghpawng mungdan hten hpang wa ai a ningpawt ninghpang rai nga sai hku re. Tsawra ai nu wa ni, ya myihtoi Amo gaw Yuda mungdaw maga de nga ai rai tim, Israela mungdaw hta Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun ai myihtoi rai nga ai, ngu ai hpe, Amo laika daw kaba 7 kaji 10 hta anhte mu lu ai hku re. Dai ten, Yuda mungdan hta up hkang ai hkawhkam gaw, hkawhkam Uzia rai nna, Israela mungdaw hta gaw hkawhkam Yerobowam lahkawng wa hku na mungdan hpe up ai ten re. Ndai mungdan lahkawng gaw matut nna shingjawng gasat hkat ai ten mung rai nga ai. Dai ten hta makam masham lam hta woi awn ai hkinjawng agyi gaw Amazia rai nga ai. Ndai hkinjawng wa gaw Behtela shara hta nga let e, makam masham lam hpe woi awn ai wa rai nga ai. Israela mungdan a mayak hta hkawhkam shara kashun hkat ai manghkang gaw dingyang nga nga ai. Hkawhkam ni gaw tinang a daru magam, ahkang aya grin lu na matu shakut ai hta, n tara ai lailen ni hte shakut lai wa masai. Grau nna, shinggyim kanawn mazum lam, makam masham lam ni yawng hta ran la n mai hkra shawng mat wa sai. Makam lam hta woi awn ai hkinjawng ni mung, hkungga shan hpe hkrai yu let, arawng aya ja gumhpraw lu ai ni ngu ai hpe hkan madi shadaw shangang shakang ya ai ni she rai mat wa masai. Dai zawn re lailen ni a majaw, mung shawa masha malawng ni gaw, n tara ai hku roi rip sha hkrum ai lam hta, n chyi n mu yawn madai hkrum shajang ai hpe, kadai mung tsun shaga ya ai n nga ai aten rai nga ai. Shing rai n tara ai mahtang, dang ka-up ai lam hpe mu chye ai Karai Kasang a myihtoi wa Amo gaw pru nna, tara ai amu lam hpe hkaw tsun ai rai nga ai. Ya Amo a lam hpe yu ai shaloi, Amo gaw Yuda mung daw Tekoa mare na shagu rem sha ai wa rai nga ai, ngu ai hpe Amo daw kaba 1 kaji 1 hta mu lu ai. Shi gaw myihtoi kasha n re ai, myihtoi shangwang kata na masha mung n re ai, yu maya shagu rem ai, sun galaw ai wa rai nga ai. Amo daw kaba 7 kaji 14 hta rawng nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Israela mungdan maga nga ai amyu masha ni a matu, tengman ai tara ai lam tsun shaga ya na matu, masha hpe Yuda mung daw na masha Amo hpe e lata la sai. Amo a myihtoi mungga ni hta madung tsun ai gaw kadai hpe tsun nga ta? Up hkang daru magam ahkang aya lu ai ni hte makam masham a ningbaw ni n tara ai hku amu galaw ai hpe tawn kau let, Karai Kasang hpang hte lau kayin wa na matu madung hkaw tsun nga ai. Myihtoi Amo hpe Karai Kasang shadan dan ai jahtum jalai myihtoi mungga hpe, anhte Amo laika daw kaba 7 hta azin ayang mu hti lu nga hku re. Dai mungga a ginchyum hpe tsun ga nga yang, tara rap ra ai lam n nga ai shinggyim nhpawng kata na kanawn mazum lam gaw, mungdan hpe jahten kau lu ai hte, jahtum mungdan masha yawng bawng dung hkrum na re ai lam hpe tsun nga ai. Jahtum mungdan masha yawng bawng dung hkrum na ngu ai lachyum rai nga ai re. Dai tengman ai myihtoi ga a majaw, Amo hpe e hkinjawng agyi Amazaia gaw Yuda mungdan de e gau shachyut kau ai, ngu ai hpe Amo laika daw kaba 7 kaji 12 hta mu lu ai. Ndai zawn rai, hkinjawng Amazaia hku na Amo hpe gawt shachyut kau ai amu gaw tengman ai lam hpe n hkap la lu ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai zawn tengman ai lam hpe n hkap la lu ai Israela mung daw gaw jau jau kaw na, tara maigan ni a lata hta e hkrat sum ai hte, dai mung daw na mungchying mung shawa ni yawng mung bawng dung ai lam hpe Yuda mung daw hta grau jau na shanhte hkrum sai ngu ai hpe, anhte Chyum laika hta mu lu nga hku re. Lahkawng, Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 2 hte 4 hta tsun ai mungga rai nga ai. Ndai hta tsun nga gaw, dinghpring ai ni up yang, mung masha ni kabu nga ma ai. Tara nlang ai wa ahkang aya lu yang, mung masha ni madai nga ma ai. Kaji 4 hta, tengman ai hku dawdan ai hkawhkam wa gaw mungdan hpe shagrin nga ai. Sake manawn sha ai hkawhkam wa chyawm gaw mungdan hpe galau ka-up nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Ga Shagawp laika gaw makam masham, shinggyim kanawn mazum htung lai, up hkang lailen ni hte seng nna ga shagawp da ai mungga hpaji ga rai nga hku re. Ndai Ga Shagawp laika ni gaw, tara agyi ni a prat, hkawhkam ni a prat, bawng dung ai kaw na bai wa ai prat ni hta e ka shagawp ai sharin shaga Karai Kasang a mungga ni rai nga ai. Ndai hpe ka shagawp ai ni gaw kadai ni rai ma ta nga yang, tara agyi ni, hkawhkam ni, makam masham a ningbaw ni hte mung up du ni rai ai lam hpe anhte chye lu ai hku re. Ya Ga Shagawp laika daw kaba 29, kaji 2 hte 4 hta tsun ai mungga gaw, mungdan hpe up hkang ai lam hte seng nna shading sharai ai ga shagawp mungga rai nga ai. Ndai ga shagawp mungga hta mungdan simsa ngwipyaw na lam hta up hkang ai ni gaw madung re ai lam hpe tsun nga ai. Up hkang ai hpaw-awn ni gaw tengman dinghpring ai lam n nga ai, sake manawn sha ai ni rai yang, mungdan masha ni yawn madai ai, kasu kabrawng ai hte mungdan hten mat na lam hpe ndai mungga hta tsun nga ai. Ndai mungga hku nga yang, mungdan n simsa ai lam a manghkang npawt gaw, up hkang ai ni, n teng n man, n ding n hpring, n tara ai hku galaw ai amu a majaw rai nga ai, ngu ai hpe anhte chye na lu nga hku re. Mung masha ni a majaw, mungdan n sim n sa ai n rai, n tara ai hku up hkang ai mungdu ni, hkawhkam ni a majaw, mungdan gaw n sim n sa, n ngwi n pyaw ai lam re hpe ndai mungga hta tsun nga ai. Dai ni anhte a mungdan kaw byin nga ai, n ngwi n pyaw ai, n sim n sa ai lam ni gaw, mungchying mung shawa ni masha ni a majaw n rai, mungdan hpe up hkang ai hkawhkam ni, mungdu ni, n teng n man, n ding n hpring ai majaw, n tara ai amu a majaw, ndai zawn rai hkrum hkra nga ai, ngu ai hpe, ndai mungga hku na anhte chye na mai nga hku re. Masum hta, Yawhan daw kaba 8 kaji 31 kaw na 32. Ndai mungga hta tsun nga ai gaw, Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye na lu na rai myit dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na, ngu ai rai nga ai. Ndai Yawhan laika daw kaba 8, kaji 31 kaw na 32 hta gaw, kamsham ai Yuda masha ni hpe Yesu tsun ai mungga rai nga ai. Ndai gaw Yesu hpa baw tsun a ta? Nye a ga hta grin nga myit yang, ngu ai ga, ndai gaw grai ahkyak ai. Nye a ga hta grin nga myit yang, ngu ai gaw, Yesu sharin ai lam hpe hkan nang hkan sa ai lam hpe tsun nga ai. Yesu hpe kamsham ai lam gaw, Yesu sharin shaga ai lam hpe hkan nang hkan sa ai lam rai nga ai. Yesu sharin ai lam hpe hkan nang hkan sa ai gaw, Yesu a sape ni rai nga ai. Yesu a sharin shaga ai lam hta hkan nang hkan sa ai ni gaw, kaja nan Yesu a sape majing ni rai nga ai. Sape rai nga sai ni yawng gaw, tengman ai lam hpe chye na lu ai ni rai nga ai. Ndai kaw e, tengman ai lam ngu ai shaloi, Yesu galaw ai magam bungli hpe tsun ai rai nga ai. Yesu galaw ai magam bungli ni gaw, masha ni hpe dip up roi sha ai amu langai mi mung n lawm ai. Masha ni hpe gyit hkang da ai kaw na raw dat ai, dip da ai kaw na, machyi tsinyam amyu myu kaw na shalawt la ai, kabu gara shiga ngu ai simsa ai lam hpe jaw ya ai amu ni hkrai rai nga hku re. Ndai tengman ai amu awng dang lu na matu, Madu Yesu gaw shi a hkumhkrang asak hpe du hkra hkungga shatai let galaw daw jau ai lam gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam rai nga ai. Sape rai sai ni yawng gaw ndai tengman ai lam hpe chye na sai ni rai nga ai hte maren, matut nna ndai tengman ai lam hpe bai galaw na lit lu ai ni mung rai nga ga ai. Dai zawn Madu Yesu galaw lai wa sai, tengman ai magam bungli hpe galaw ai lam gaw, teng teng anhte hpe gyit hkang da ai lam amyu myu hte, machyi tsinyam ni kaw na shalawt dat ya lu nhtawm, simsa ngwipyaw ai shinggyim uhpawng hpe gaw gap ai lam rai nga ai law. Jahtum hku nna, mungga madat nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai lam gaw, myihtoi Amo hpe Karai Kasang shangun ai zawn, anhte kamsham ai ni hpe, dai ni tengman ai lam hpe tsun na matu shangun nga ai ten re. Tara nlang ai ni woi bawng ai hpawng hta n dung n lawm nang ai hte, shanhte woi galaw ai yubak lam kaw n hkan nang ai hku nna, tengman dinghpring ai lam hpe makawp maga na ten, ya dai ni rai nga sai law, nu wa ni e. Dai ni anhte na la lu sai, chyum mungga hta tsun nga ai hte maren, mungdan n simsa ai, kasu kabrawng lam byin ai ningpawt gaw, n teng n man ai, sake manawn marin ai, n tara ai mung-up hkawhkam ni a majaw re ai hpe chye na let, anhte ni gaw Yesu madun da ai tengman ai magam bungli a kasi hku nna, Karai Kasang sharawng awng ai, tara rap ra ai, simsa ngwipyaw ai lam gaw, anhte a mungdan, anhte a shinggyim uhpawng hta hka nu zawn alwi nga lu hkra, shakut sa wa ga law, ngu n-gun jaw let, Karai Kasang a mungga hpe hpungdim dat nngai law.